El español es una de las lenguas más importantes del mundo, ya que es la segunda por la cantidad de hablantes y es conocido también como el idioma para hablar con Dios. Pero, ¿de dónde viene el español? Los lingüistas, si bien no se han puesto de acuerdo en determinar de dónde viene el lenguaje humano en sí, pero sí pueden explicar que los idiomas empezaron a diferenciarse cuando las poblaciones comienzan a separarse, y esta diferencia de lugares, de clima, de animales, vegetación y vecinos hacen que a partir de pequeñas diferencias en los dialectos se formen nuevos idiomas totalmente distintos. Los lingüistas notaron que muchas lenguas tienen su gramática y vocabulario parecido, algo así como si estuviesen emparentadas, por lo que lograron encontrar distintas familias del mundo de las lenguas y agruparlas, y trazar lo que podemos decir un árbol genealógico de estas lenguas. El español, al que podríamos o deberíamos llamar castellano, más adelante veremos por qué, pertenece a la familia de las lenguas indoeuropeas. En la península ibérica, lo que ahora conocemos como España, no se hablaba el castellano. Es así que en el siglo III a.C. los habitantes eran los pueblos íberos, celtas, celtíberos, tartesios, fenicios e incluso los griegos. De estas lenguas llamadas de sustrato tenemos el ejemplo de la diferencia entre los términos ser y estar, que en otras lenguas no las tienen y nosotros las heredamos del celta, así como las palabras gancho y colmena. Del íbero vamos a tomar la palabra barranco y del vasco términos como la palabra izquierda y chaparro. Entre el siglo III y el siglo I a.C., el Imperio Romano conquistó toda la región alrededor del mar Mediterráneo, imponiendo su lengua, el latín. De esta lengua romana surgen todas las lenguas romances conocidas como el italiano, el francés, el rumano, portugués, el catalán y el español, que al mezclarse con las lenguas locales, el latín vulgar, es decir, el que hablaba el pueblo, no en el que se escribían los libros, forman varias lenguas. Entre ellas, en la región de Castilla, vamos a encontrar el castellano. A partir de las invasiones bárbaras, se incorporaron palabras germánicas como guerra o yelmo, y cuando los árabes conquistaron la península, casi por 700 años, crearon un conjunto de lenguas llamadas mozárabes y dejaron en el castellano aproximadamente 4000 vocablos, tales como almohada, ajedrez y aceite. En el siglo XIII, el rey Alfonso X el Sabio, intelectual y promotor de las artes, estandarizó lo que hoy conocemos como el castellano medieval, dándole mayor importancia al dialecto de Toledo. En 1492, los reyes católicos Isabel I de Castilla y el rey Fernando II de Aragón consiguen expulsar a los árabes, hacen del castellano el idioma oficial y los eruditos unifican su gramática y ortografía y lo expanden por todo el país. En el siglo de oro español surge el español áurico, que aún unificado presenta muchas diferencias regionales. Por ejemplo, en la mayor parte de España la C y la Z se pronuncian distinto a la S, excepto en las Canarias y en Andalucía, donde se pronuncia S. Sevilla, en Andalucía, era la puerta de entrada de donde partían los conquistadores hacia América. Muchos nacieron y pasaron gran parte de su vida en este lugar. Por eso los latinoamericanos pronunciamos cerveza y no cerveza. Cuando los españoles conquistan América y el lenguaje se mezcló con las lenguas de sustrato locales, generando así aportes como por ejemplo en México el náhuatl, tamal, tomate o chicle. El quechua de Perú y Bolivia aporta palabras como caucho, cóndor y papa, y el taíno, perteneciente a las Antillas, palabras como barbacoa, canoa o hamaca.
Las lenguas están vivas y en constante evolución. Actualmente no es raro que encontremos en el español palabras provenientes del inglés o, en caso contrario, en el inglés provenientes del español, y que estos intercambios sucedan, por ejemplo, en otras lenguas. Así como casos particulares que se dan, por ejemplo, la palabra tiza, que viene del náhuatl, se utiliza en toda Latinoamérica, menos en México, donde ellos le llaman gis, que proviene del latín gisut.